Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ramadan mubarak mor báiyain. Acá gorí añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sóte raikké buli re. Yar baade yiántu kessú hóbor uiththé de iín aññí de asé, hás gorí añárar Bangladecór Koksbazar elakar 34 foijjonto Rohingya refugee camp or maze asó de Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, onoráttu e hóbor gín gom gorí gour gorí fúniyóre onoráttu beci beci muúmikká úciyar táa foribó. Hóbor gín onora gom gorí fúinno, aññí onoráre baiththá baiththá gorí mozmun gán buzái di, táki onora buzí faribán. Aññí zennán icára di, yián honó midiyar háwala táwala dehá no zar, baral midiyar háwala noóileyo, zará leikké, ze leikké, ítarattú malumát yián asé dé, information yián faiyé dé, ítara hóbor yián nizor koumoré zanai didde, héndilla buzí aññí. Te hóbor yiánor maze lekédde, အရေးပေါ်သတင်း de, မြန်မာနိုင်ငံရှိ Arakan Army ဆွေးနွေးပွဲ. Beci zoruri ekkán hóbor, Bormar maze asé dé, ei Mog bagi ókkol uggúa dhoóñr uggúa miting goríbo ítara. Mog bagi ókkole ítara uggúa miting goríbo dé, ei miting ibar mutallek e hóbor yián maze hoódde. Nizottú lekédde tarík óilde 25 tarík March 2025. Yar nizottú lekédde hóboror adhíka óilde Arkanor maze asé dé Arkan Army Mog bagi hoódde Mog dhaáñt íinor goum soum de nam Thuimya Naing. Thuimya Nainge óite loiyóre Mog bagir zedún théka goum soum ókkol asé, boro boro goum soum ókkol asé, ítara Bútidongor maze uggúa bóle beci dhoóñr uggúa miting goríbo. Arekbar hoiba indi buzó fán, Mog bagir goum soum Thuimya Naing óite loi, Mog bagi ókkolor din théka goum soum ókkol asé. Ítara bekkúne Bútidongor maze uggúa beci dhoóñr uggúa miting goríbo, miting híbar maze de asé ítara ki goríbo de, Mog bagir dhoóñr dhoóñr goum soum ókkol ziín asé, ítarar de asé, ziyán tabóta asé, ítara ziyán erada asé, buzón né, híyanore de asé ítara elan gorí hoói dibo miting ibar maze, buzón né? Yar nizottú lekédde miting ibar de asé adhíka óilde, miting zibá goríbo Bútidongor maze Mog bagi ókkole ibar adhíka óilde Bangladecor maze asé dé Rohingya ókkolore sáinyang gorón. Hotá buzón né? Sáinyang gorón mani bóut dhoilla uçé. Rohingya hoódde Rohingya koumoré Rohingya koum no mani inkar gorón. Rohingyare hók dibálla inkar gorón. Rohingyare de asé, zin refugee ókkol asé, ítarare de asé wafes no nizaibálla inkar gorón. Iín bekkúnore mani inkar gorón. Sáinyang gorón mani, buzón né? Sei miting or maze hotá yiánor mutallek hás gorí ítara miting e boiccé dé, endilla dehá zar, buzón né? Te aró nizottú lekédde Mog bagir goum soum ókkol ziín asé, ítara Bangladecor maze zibá, Mog bagir goum soum ókkole Bangladecor maze asé dé Rohingya ókkol, íinore de asé Bangali buli hoi maton. Ítarare Bangali buli hoi mataibálla buli ore de asé Rohingya hoóde yiánore pei gorí ore, Rohingya hoóde lofzo ibare pei gorí félai. Bangali hoi ítara Bangladecita buli ore hoibálla buli ore, za tuáñrattú zimmadari lowa foribó, Mog bagi ókkol hoóde tuáñrattú zimmadari lowa foribó, zimmadar ókkolottu Rohingya hoóde lofzo ibare inkar gorón, ítarare Bangladecita hoi maton. Hén hoiyóre miting or maze hoibe dé. Buzón né? Toi lekóiye lekédde hotá yián. Rohingya ókkolore Bangladecita buli hoiyóre zettót tará inkar goríbo, lofzo híba loiyóre, e Mog bagi liyadde, mani Borma liyadde, Mog bagi liyadde Bangladecor dormiyanor maze dini mani partir dormiyanor maze ekkán beci dhoóñr ekkán fosad óit fare. Lofzo híbar zoriya. Rohingyare Rohingya hoi no manibo, ar Rohingyare Bangladecita hoibo de lofzo híba loiyóre de asé, dini decor maze Bangladec loi Mog bagi loi be dhoóñr ekkán beci fosad óit fare lofzo híbar zoriya hoór. Te nizottú aró lekédde de asé, ei fosad ókkol bari zaiboi de. Mani ei simantor elakar maze fosad ókkol bari zaiboi goi. Hén hoór. Yar baade Mog bagi ókkolor mani muúmikká aibó de erada híyan de asé, beci hóraf híyan, añáráttu beci sinta lager. Hén hoór ziyán tará Rohingyar mutallek, Rohingyare Rohingya no hoibo, Rohingyare de asé Arkan, ítara Arkan, Arkan maze ítarattú kissú nai, ítara añár e decóitta no, ítara Bangladecóitta, hén hoibo de lofzo híba loiyóre de asé, muúmikká zai age de ekkán beci dhoóñr fosad óit fare de híyan añáráttu beci de asé, suring mani, sinta gorá zar beci añára perecani lage, añára yián zoriya hoór. Mani muúmikká zai fosad dhoóñr ói zaibo de yián loi. Tóile nizottú aró lekédde, Bangladecót zibá tará simantor asé, Borma de Bangladecór ziyán siman asé eriya, siman yián maze asé, Beci ekkán dhoóñr ekkán fosad óibo de, yíanor ekkán mani imkaniya asé, bekkín Allah Allah asé, yíanor beci añáráttu dhor lager, yíanor beci dhoóñr ekkán fosad óit faribó de, yíanore óibo de, yían añáráttu beci dhor lager engor. Toi lekíya yé hoddé riba. Yar baade Rohingya, hás gorí Rohingya ókkol, ziín Bangladecór maze asé eriya, ítarar ziyán de asé ekkán annaga asé, ziyán ekkán bóbiccat asé, yíanor honó security no táibo. Ítara, yían ekkán Rohingyar ekkán annaga asé, ekkán ziyán bóbiccat asé, ítarar zindigir ekkán life asé. Yíanolla bóli añáráttu beci sinta lager. Yían hor. Buijjó né? Arakan Army Mog bagi ókkol hoódde lofzó ibár zoriya. Buijjó né? Tóile nize to aró beci lamba gorí lekíye mor báiyain, toi Mog bagi ókkolor bóta óilde, ítarar de asé erada óilde, ziba Rohingya asé, Rohingyare inkar gorón, yar baade, ítara ziba goríbo, mumkin age zaiyóre, mani, ziba meeting goríbo ya, Buzidong maze, ziba Rohingya ókkolor de asé, e decótta no, ítara Bangali, Bangladecótta no, hoibo de lofzó ibá loiyóre, ze fosad ókkol óibo, inor maze de asé, Rohingya ókkolor, refugee Rohingya ókkolor honó security, mani security de no táibo. Kiyólla Bangladec loi de maze Mog bagi loi fosad bari zaibo goi, Rohingyar honó zaibo. Rohingyar honó security de no zaibo, de endilla mikká dehá zar engor. Tóile mor báiyain, eçé aró beci lamba lekíye, yían age zaiyóre beci ekkán hótara óit fare de yían decór maze, yíanor maze asé, Naingan Dhakattú yíanor maze nozor rakón sa, en hor. Yar baade ar Bangladece yó de asé, ziín címar maze de asé, ziín Lungcúi ókkol asé, zimmadar ókkol asé, ítara yó de asé, beci mozbutir sáñte de asé, ítara ham ókkol gorí zaibo, gorér en hor. Kiyólla Mog bagi ókkole meeting goríyore de asé, Rohingyare Rohingya hoi no mataibo, Rohingyare inkar goríbo, ar dhíka de asé, Rohingyare ítara Rohingya no, ítara Bangladecótta, ítara Bangladeci, en hoibo de lofzó ibá loi Bangladecór maze ekkán dhoóñr fosad óibo de yíanolla bóli, Bangladeci yó címar maze de asé, ítara, ítarattu zendilla gorá fore, endilla de asé, ítara gorér en hor. Toi